Tremendo. Dushi Carnival Group ready, Duro Entertainment ready y mi ta kere sigur awor aki te dia mester yega, so ya caba mañan bo bisa pa merdia caba ora cu tur hende ta cuminsa busca nan equipment man, equipment nan, sorry, na sede na Santa Cruz, ya caba nos a rumbo pa sold out. Ke men tremendo, tremendo. Tremendo. Esaki lo ki ora nan tin cu pasa busca nan? Bon, ya caba desde di 2 or te den oranan di 8 or di anochi. Nan no tin espacio pa esaki. Esey ta pa Fakkel, corecto? Pa Fakkel. Ya pa parada grandi nos tin, bo bisa, nos a sold out caba. Nos ta bezig cu ongeveer 25 spotnan extra. Pa asina cu bo sa nos por complace mas hende y mas, bo sa, grupo di friends nan cu loke bin extra. Pero loke ta masa, sold out. Fakkel na caminda pa sold out y parada di luz, lightning parade cu nan tambe ta subiendo riba un bon speed. Esey ke men bo ta bayendo pa Fakkel, Lightning Parade y dos parada grandi, corecto? Fakkel, Lightning Parade, parada di luz, dos parada grandi. Ah, parada di luz tambe, San Nicolas. Corecto. Y Duro, con Duro ta para mirando cu abo ta un di esnan cu ta canta, un di artista principal di Duro y sigur sigur nan lo t'ey den tur parada, corecto? Corecto, no, si, Duro hunto cu mi persona nos ta bon, nos ta prepara un repertorio basta amplio. Tambe nos tin un ekipo hopi fuerte pa loke ta parada y sin duda festival cu ya caba nos tin 2 aña ta prepara pa caba, como ora nos bay cu Feeling Good, Ultimo Freedom, ya caba nos tin un stempel y tambe Sergio nan tin un stempel di con bon nan ta presenta como banda y mi ta kere e aña aki no ta bay tin nada nada otro. Nos bin Duro un bes mas, ami ta bisa asina cu nos bin cu un orkesta. Y sigur e pieza cu nos bay bin cu e soco, Road March, con cu bo yam'e, cu ta bay bin e aña aki, ta bay ta uno cu ta bay ta premira cu ta uno positivo tambe y hopi catchy y hopi sabi di awo cu caba ala e titulo ta Barefoot, Pia Bou. Pia Bou. Pia Bou. Tur hende pia bou. Tur hende pia bou. Ke men esey ta e pida djis namo un yapa, mas não sabe, mas não un yapa. Esey ta bate yapa di Kaiser so como 2025. Barefoot. Bon, esaki ta tur loke nos ta scuchando, ta puro ambiente. Aparte di esey, bo tin reina tambe, corecto? Corecto, tin dos reina. Awe nos a caba di corona un, cu ta e reina di API, aña 2024, e aña aki ta bay stadion, y ta representa API tambe Dushi Carnival Group. Pa prome mi fan club, ta tremendo fan club, y no por pidi pa mi hende pa sostene mi, nan tin ambiente, nan ta na mi sosten, nan ta pone mi ta orguyoso di carga corona, ta mi ta haya ta hopi importante, mi kier agradeci cada un di nan, pasobra sin nan mi no lo ta kinan para ta logra esaki. Ta durante wanta duro, no? Si, claro, con colega, nos ta dushi cu Duro, no cara. Ken bo kier agradeci? Mi kier agradeci na prome lugar mi mama, Tatiana Trump, mami ta the real MVP, mi tanta, mi wela nan, tur dos, mi tin Elsa Krosendek ta un wela, Rina Schopper, mi otro wela, mi tanta Jocelyn, Samantha Robert, Julissa Boekhout, Jorge Kok, mi kier conoce. Ai, tur hende, tin su nomber, mi no pensa mi, a mi Adric, pa duna mi oportunidad pa representa su dushi grupo di carnaval, cu ta Dushi Carnival.